Vothatlangso pen Amtereng adak kacheleng atovar keheno parpik ajok rong arat thurpak ning keduk kachepaklang. Kacheleng atovar kedam kevang ke keduk keplang alam ave. Kadokave atum ta kacheleng atovar kemesen nangji pu ke aning kehang do. Sonsi Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen Amtereng kacheleng atovar sangti kephur pen ajok joparni sangti karthang pon dumper truck atum akele karthang chong kepon ajok kacheleng atovar heno lap ajok havar rat atum joparni kedam kevang akesung kachetong nang ajok Panbari pen kedang lok havar arat atum thurpak pen tovar selam letik sangti pon longle pusi alanglitum pen kaningje. Nelitum komatne aphan le kelang un-e lapuson kali lapen sangti pon longle pu kali. Seta sangti kepon pen ajok nelitum rong arat kedam kevang mate kacheleng atovar nangpesung longle pusi alanglitum pen choningri pon. Jasemet bangso atovar keheno longkok lake bangso atovar kaselam pon contractor akam kasai oi ajok lo. Lapen sangti langcham bokbok kepon ajok puta alanglitum pen akoi pipo. Lasi labangso aphuthak langcham bokbok pen overload kepon abangke pepon longledet nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum ahin pen ardi pipon vek nangji pusi alanglitum pen choningri pon. Tangte alanglitum ahin pen kaningje pon alamthe arju ik senem. Vothatlangso pen Rajen Ronghang, News Fast Karbi Anglong. So dak pen kopilo non kachiningri ponji labangso tovar aphuthak? Ni ko-an angbong komantu pensi nang Penap pen, penap pini pen le pini pensi alanglitum moholdar atum abang pini pensi selam pusi chechak. Lasi ko-ansi kaselam meji ma, lasi nelitum abangke rat atum abangke langpo. Langpo. Lang alang la tovar. Lang alang la pini pensi selam pusi alanglitum abangke chak. Bhari bhari a-border. Gari dam un-e, cycle sangti vanpo. Ekdom border lang kachartinji. Kan heno la. Nelitum si chinilo ko-an ne kesung. Lasi sung. Nelitum Panbari arong asor de laso atovar kehelat kali mati. Rat kehelat mati. Mi heno at kedam. Pirthe amonit si kehelat. Ladak pen kedam. Angsu pirthe laso tovar kehelat mati. Nelitum ta kutang ai ta nanglo, kadokave ta atovar thek tanglo ke. Langbung langplet bahera kedam, kedo kedam, school kedo kedam, ano ne kasesak ekeng dongbong nang athai ave. School apas atum anta lapu vangve, inglong atok si arlu etlo. Vothatlangso pen tomtom nang rijan ta vangve puke. Panbari atomtom nangcherijapo, oh, damde nelitum ke. Tovar heno ong. Tovar heno ong pu kok iti. Anke nelitum ke ekeng pen lok si kevang nanglo laso dak. Anke kachekrong ke town area penang mati. Laso alam si nelitum kachiningri dam he. Vothatlangso Municipal Board, Town Committee under ma la. Te nelitum la-an set hulustur te he. Non ke rong kali, town area penang mati. Town area pen langbung langplet kedam nang pu ke lake. Katherak meme alam lo bo. Lasi nelitum abangke kachiningrilo. Kadokave aphanta sangti paphurri pupe paphur nang, sangti ta paphur nang. Bang ta isi abepar paklem nang, nelitum badha dunde lahai ke. Muthe nelitum abangke kachohang kachiningri ke tovar mesen nangpo. Kedo kedam nelitum krengdang nangpo. Osomar school kedam mo nelitum bojar lo dokan kedam mo lapen nelitum heri keso ke-un-e kachepon ta ko-an lo ne nelitum akesung. Ladak pen katharun ponlok pulote laso amonit ke keso amonit kosonsi kereng un lang. Lasi nelitum kachiningrilo, tovar nangpame pisen noi pusi nelitum kadokave council kethe keding atum aphan, rat atum aphan anta kachiningri ke la tovar nangpame pisen noi pusi nelitum abang. Sangti abang thekte overload pon longle, lapen sangti akekreng tangsi pon nai. Lalo body level abang pon ingoi he, tame overload abang ponpedet si akeme. Nelitum pen chiningrilo lake, moholdar atum aphan. Lasi lang charchimpo, lasi tovar ke. Lasi lang pen uthai pen, mane gari longthap pen ke lake longle, akekreng ponlo lagile. Open overload pon longle. Pen border nangpathok longle. La-an chotlo neli ahin pen. No, no, stop. meeting.